Country people, make una come see wetin person dey do person o. Hey, hey, na this one I dey call Eweleke. Eweleke. Hey, God o. Chai. Make una come see kpekus dey fly from the sky o. Hey, hey, I talk am say this week is going to be a violence week. Yes. Hey, who tell Juju Ekwensu make e go dance the dance of Surugede, the dance of the spirit? Eweleke o. Hey, make una come see wetin person dey do person o. My ogbonge people. Hey, Juju Ekwensu. You see yourself now? Ha! Una go dey do person bad thing. Una go dey ask the person, "Are you God? Are you God?" Whereas una dey do bad bad thing, una go dey ask the person, "Are you God? Are you God?" Oh, you wey dey go dey do person bad thing, dey inflict pain on people. You dey go collect people husband, dey come dey rub am for their face. You comot for your husband house, enter another person husband house. Na you come be God, eh? And what makes you think that you have the morale to come dey flaunt the something for the person face, person wey get husband, come dey inflict pain, and you expect make people no talk? So na you come be the God, abi? Hey, my people o, this one wey me just dey hear today, this one get as e be. I just see am for the media side. Una know say me, I no dey like to dey see my fellow woman this thing o, no, I don't like it. But as I hear am for the media side like this, I say, "I need to come here, make I come talk to my people." But before we go get to that gist, I wan welcome una first. Una know say Gistlover don promise Juju Ekwensu say him go, he say make Juju Ekwensu go mark am. He say him promise am for that app. Say na she go make, na she go, na him or she, I don't know who e be. Whether na man or na woman, I don't know. He say na him go be the end of Juju Ekwensu. Hey! Ewe, when this matter dey go on since then, be like say Yul Edochie no quick, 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 quick see the something. Hey, they say as Yul come see the Eweleke. Hey, just imagine, from grace to grass. From grace to grass. No matter how dem go take want to try to spoil May Edochie, whether Juju Ekwensu like it or not today, it's not gonna work for her. E no fit work. We don dey know am now. If na only with this very news like this now, my people, eh? This one, eh, they say, oh, na shame no dey catch thief the way e dey catch him brother or him sister. Chai! They say like this, una know say that thing don dey spread dey go for the media side, wey they come say Juju Ekwensu tape, say e don leak for the media. Una dey understand me now? So as that thing don dey for the media area since now, even me, I no even go watch because I no get that kind time. I no fit go dey watch my fellow woman, you understand? So just that say this one na Ekwensu, na bad person, you understand? This one no be better person, but despite that fact, I don't like it. I no dey like to dey, you know. So my people o, the matter spread round the whole media. Say Juju Ekwensu, say her kpekus, e dey for Telegram, for IG. They come dey share am, they come dey share am. Me come say, "I no dey like all this type of something." You understand? So e get wetin me I dey like. So I just talk am say, despite the fact say me I know say Juju Ekwensu don do a lot. As in, this woman don too do too much. She has done too much to innocent woman and her children. Even sef, one come still kpai, she come begin dey celebrate when that woman lost her son. You know? So people wey be say dem know Juju Ekwensu, wey dem know how she take waka, how she take share kpekus round. All of them now, they don dey begin dey bring everything out. So the way I dey see things, so a lot of people are not really happy with her, and she know it. That's why she come dey point finger yesterday. Dey come out say na so him go dey bring people come out, na so him go dey bring this one come out. Like this, my country people, eh? This very matter now, eh, e don dey go to another dimension. I'm telling you. Judy Austin coming out yesterday, E don increase a lot of more violence for her head. E don increase more woto woto for Juju Ekwensu head. No be lie o. This time around, a lot of people are not finding it funny. You see that thing wey she come do for media, eh? As in, a lot of people ready for Juju Ekwensu. Na this very update, na I take know. Anyways, before we go to the gist, make I welcome my amazing people first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs, my ogbonge people. I welcome una. In case una never hit the subscribe button for my channel called Patience Blogs Official, don't forget to hit that subscribe button, turn on notification so you go dey notified anytime I drop ogbonge gist like this. Na you go first grab am. I want to say a very big thank you to my old, new and returning subscribers. Thank you all so much for your outstanding support. And I want to say a very big thank you to my members. Thank you all so much for your outstanding support. Now, make we enter the gist. It's not a small something, my country people o. Make una come see wetin dey happen o. Ogbonge people o. Na so wey be say the matter come dey spread around the whole media. Say Juju Austin Kpekus dey everywhere. Some people come talk am say they don go IG, they don go check am. Hey, some of them come dey hala say, ah ah, why e be say Juju Austin just allow himself dey used like this? You know why me? I come say, hey, wait. So this girl just fit dey do all this kind thing and still dey get mind to dey come to the media, come dey accuse innocent May Edochie, wey be responsible woman, come dey accuse am, come dey look for how e wan take spoil the woman name. Although na so, na im husband snatchers dey do o. Dem go dey look for one thing or the other wey dem go take spoil your name so that the world go see you as the bad person. You know say for the society, especially Nigeria, once a man want woman, make the woman do wetin he want. The moment the woman refuse to do wetin that man want, the society, both all those desperado women like that, like that man's side chick, all of them go come gather, they go come gang up, just like the way they do am now for Juju Austin side. Now they see am say all the oloshos, all the akunagba workers, all of them, you go dey see them for the comment section o, dem go dey cry, dem go dey cry. Why? Because dey pain them say you dey hit the nail on the head. You dey talk am as e suppose to be. That thing dey pain them well well o, my people. So right now, right away now, wey come be say this saga don full everywhere for the media side. Na im make am wey I believe say this person come kukuma just forward the something go give Yul Edochie. Yul see Kpekus, Yul come provoke, Yul come dey coloquence, e come begin dey hala. Juju Austin, how come about this thing? How come about this thing? Hey, my people, they say e get one bet mark wey dey for Juju Austin Kpekus side, eh? Say when Yul see am, ah, Yul was so disappointed. E come say, hey, so na you just fit allow yourself make dem use you like this, make dem do you like this. Ha! As im dey fight for you reach, because of you, im don throw away im family, throw away im children. Hey God, una know say Yul Edochie na suffering and smiley. E go ever pretend for online in-laws. E go ever come out because e know say the moment wey bloggers don carry the matter, Yul go wan do contrary to wetin dey happen. Una for dey feel say the matter no be true. Una dey see the way Yul dey do now. Yul always want to come lie to online in-laws, come make online in-laws dey feel say maybe na we dey carry the lie lie, not knowing say we dey bring out the koko. Una see am wey online in-laws come bring out this Majid own, wey Majid Michael. That one na im make Juju Austin say im dey come open the can of worms, because e don see am say this one, e dey hit am well well. She know say na legit. So she dey feel say na one of her colleagues wey dey see girl dey do all those things that time, and im dey go dey point wrong people, not knowing say no be all those persons even get hand for wetin dey happen. My people, no be small thing o. Dem say the person don send the Kpekus go give Yul Edochie. Yul Edochie come dey ask Juju question, question. Hey, the thing pain the man o. e no expect wetin eye see. E dey feel say maybe na lie I dey talk am for Instagram and everything. Na now e come see am say, "Ewe, how come the person come take get him number? How come the person come take get Yul WhatsApp number?" Na that one na me sef I dey ask myself say, how this person take get Yul WhatsApp number? Come forward am kpekus. Ewe, make we dey fear God o. Although me I know say Juju Ekwensu, she sef na still bad person. Na make all this type of bad thing, e no dey finish for person wey be bad person. I go leave am here. Make una like, make una share o. If una never subscribe, abeg hit that subscribe button on Patience Blogs Official on YouTube. You can also follow me on my handle on Facebook, Patience Blog Backup and Patience Blog TV or Patience Blogs. Thank you so much for watching. I will catch una again for my next one. Una bye bye o.